Бу соторутааҕыта куйаар ситимигэр аҕа учууталга күргүйдээбитин туһунан сонун куйаар ситимигэр киэҥник тарҕаммыта. Бэл диэтэр, холуобунай дьыала тэриллибит. Сорох түгэҥҥэ төрөппүт куһамньытын бэлиэтинэн уопсастыба кыраныыссатын кэһэн, бэйэ быраабын хачайдыыр. Бу норуокка биллэр нууччалыы ааттаах «Я жмать» диэн. Бу туһунан, бу социальнай көстүү туһунан бүгүн уйулҕаһаты кытта кэпсэтэбит. Ыалдьытым, психолог, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет преподавателэ, уйулҕа билимин кандидата Наталья Елисеева. Үтүө күнүнэн. Наталья, бу «Я ж мать» диэн дьэ кимий? Бу дьахтар эрэ дуу эбэтэр төрөппүт иккиэн бу манна киирэр дуу? Онтон төрөппүт иккиэн киириэхтэрин сөп. Ол эрэн аатыгар да баар дии «Я ж мать», да? Дьахтар буолна үксүн итинник туох бэйэтин наһаа күүскэ били төрөппүт оруолугар хайан хаалыан син, киирэн хаалыан син. Аҕа итинник киирэрэ дьиҥэр олох аҕыйахта буолааччы гына эмиэ баар суол. Онно «Я ж мать» диэн кимий диэн ыйытар буоллаххына, оттон бу били нууччалыы хоругар били сыыһатык хуруйаллар дьи кыратык. Ол ата дьон бэйэтэ да өйдүүр, биһиги да өйдөбүлбүтүгэр баар бу сыыһа, аһара барыы, сыыһа быһыы-майгы диэн. Ону тоҕо сыыһатый диэн холобур токкуйдаан көрөр буоллаххына, ото оло боростуойду биир тылынан этэр баха төрөппүт сыала-соруга диэн оҕону бэйэтэ самостоятельно, бэйэтин кыаҕынан хоҕотох, онтон олох олоҕун олороругар тэринэригэр күүс-көмө буолар уонна кинини онно иитэр диэн. Бу оҕону биһиги улахан киһи буолан улахан суолга барарыгар бэлэмниир ыытар сылбыт-сорукпут ол төрөппүт киэнэ. Онтон буоллана мин аһара бараммын ол яш мать аатыран ол оннооҕор сокуону кэһэн тураммын күргүйдүүр оҕом иннин көрөр буоллахпа оннук төрөппүт оҕону олоххо бэлэмнээбэт. Бу аата кини оҕо туһугар буолбакка эрэ бэйэтин туһугар олорор. Оччотугар кини төрөппүт да буолбатах, бу бэйэмсэх киһи диэххэйин. Онтон бу социальнай көстүү хаһааҥҥыттан баар буолбутай? Холобура, биһи кэммитигэр сэбиэскэй сылларга итинник суох да курдук эрдэ. Это биирдиилээн көстүүлэр уруккаттан хаһан да баҕарар бааллар бээ буллаа дии. Былыр да быйыл да кэнэҕэскитин да баар буолуохтара. Ол эрэн, холор бу маны чинчийээччилэр этэллэринэн, олохпут олорор условиябыт тупсан истэҕин аайы, чэпчээн истэҕин аайы инник көстүү күүһүрэн иһэр. Онтон киһи бile олох олох туһугар бile охсуһан олорор буоллаххына, туох эрэ ыарахаттары көрөн, хайаан да ити һэрии кэнниттэн холобур сүдээх ыараханнык олордохторо дии. Бу хүрбэһэ сүүйэҕэ биһи Россиябыт холобур биһи дойдубут аан дойду үрдүнэн. Ол онно итинник көстүү олох аҕыйах этэ. Биирдиилээн, иккилиилээн. Сахалыы бу өйдөбүлү хайдах хайдыахпытын сөбүй бу айдааннаах киһи диэбит дуу, омуннаах киһи диэбит дуу? Туоча көмүскэ сийэйин диэччилэр дии. Оҕотун көмүскэһэр, наһаа көмүскэһэр төрөппүт, наһаа көмүскэс ийэтэ, ийэ атын киһи хаҥаны хаҥардыбакка эрэ көмүскэһэр игин диэн. Ону бу аһары көмүскэһэр диэххэ сөп дуу, а то айдааннаах даҕаны омуннаах да иһин биир онно бассар буоллаа дии. Холобур бэйэтин туттунар спокойный киһи да нууччалыйтахха кини инник улахан айдааны таһаарбат, иһин биир бэйкардыар баһар саатыыр. Сахаларга буллаан төрүкүттэн бу ийэ оруола олох үрдүк суолталаах биһиэхэ ону аахсыбакка бу аныгы кэмҥэ билиҥҥи күннэргэ бу тоҕо маннык көстүү баар буолан хааллай тоҕо үгүстүк көстөрүй маннык түгэн Туох чахаһабый холобур олох мини кыратык ыраатанмын наука диэки киирэн ылан бараммын кэпсиир буоллахпына туох диэн 19 үйэ кирбиитигэр психологтар 19 уонна сүүрбэһис үйэ кирбиитигэр буоллаа дии психологтар бу дьиэ кэргэн уйулҕатын уонна төрөппүт буолар уйулҕатын хаҥа үөртэн хаалаабыттара. Ол иннинэ чэ ол киһи хайдах өйдөөх буоларын, оннук болҕомтолоох буоларын диэнник элбэх чинчийии баар этэ буоллаҕа дии. Онтон интэриэһинэй баайдык бу именно төрөппүт буолар дьиэ кэргэн сыһыан олох кэнники үөрэтиллибит эбит уйулҕа үөрэҕэр. Ону буоллаҕына этэллэринэн буоллаҕына туох дьин төрөп оҕо оҕо биһи буоллаҕына бу дьиэ кэргэн ону төрөппүт буоларбыт көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэр билии. Бу билии буоллаҕына көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэригэр Аҕа хаастаах дьоннор биэрэллэр. Үлэлии сылдьар төрөппүт былыр даҕаны, һэ бу уон бэһис, уон төрдүс үйэлэргэ ити чинчийэн көрдөхтөрүнэ да дьиэ кэргэн олоҕо хайдах буоларын оччолорго үлэлии үлэлии-хамсыы сылдьар эдэр төрөппүт оҕотун улаханнык ииппэт эбит. Былыр даҕаны, билигин даҕаны. Кинилэр буоллаҕына, эр дьон буоллаҕына былыр олча бултуу бараллар, көмүскүү бараллар да, били сэриилэргэ кыттыһаллар, хайыыллар. Ийэлэр буоллаҕына наһаа элбэх бу күннээҕи олоҕунан дьарыктаналлар. Оҕо иитиитин ол иһин кырдьаҕас көлүөнэ эбээлэр, эһэлэр ылыналлар эбит. Онтон буоллаҕына аан дойдуга наһаа улахан элбэх баай уларыйыы буолар түргэн баҕайытык. Ол иһин буоллаҕына олохпут оҥкула уларыйан хаалар. Аҕа буоллаҕына оҕоҕо хатаан иититигэр кыттыспат буолан хаалар. Кини буоллаҕына таһыттан хаччы киллэриэн наада, элбэхтэ үүрүөн наада, дьиэтигэр көстүбэтэ аҕыйаан иһэр. Онтон буоллаҕына улахан ити быһылааннар холу сэрии курдуктар, атын сиртэн атын дойдуга көһүүлэр, бу дойдулар игин уларыйбыттара дии. Ол онно буоллаҕына көлүөнэ сибээһэ сүтэн хаалбыт эбит. Ол иһин дьонно проблема үөскээбит, кыһалҕа буолбут. Ол иһин уйулҕа үөрэхтээхтэр онно болҕолорун толорун биирдэ биэрбиттэр. Ону буоллаҕына бу мин бэйэм эмиэ иннин аһын тириһэргээммин эмиэ ааҕабын, чинчийэбин. Ону буоллаҕына ити даже Сталиннаах игин сөп һэрии буоларын бүтэрин хаҕана инник кэпсэтэ олороннор бу һэрии түмүгүн биһиги буолбатах, бу һэрии түмүгүн үс көлүөнэнэн билиэхтэрэ диэн. Ол аата наһаа элбэх киһи суох буолан хаалбытын түмүгэр бу тулаайахсыйан хаалбыт киһи бу дьиэ кэргэҥҥэ төрөппүт буоларга ванык ити лозунг буолбатах буоллаҕа дии киһи киһиттэн көрөн үөрэнэр билиитэ көрүүтэ ол онтукаларын сүтэрэн биһэннэр бэйэлэрэ өйдүүллэринэн ханна аахпыттарынан, ханна көрбүттэринэн, ол биирдиилии туохтан хайааннар, ол иһин бу үһүс көлүөнэҕэ кэлэн биһи бу яш майтарбыт элбээн хаалаллар, онно инник көстүү биһиэхэ эрэ буолбатах ээ. Аан дойдуну биир гына баар, онно инник араас омук тылынан барытынан инник ыстатыйалар бөҕөтө тахааччылар. Эн холобура бу маны биһиги сахалыы көмүскэс ийэ диэхпитин сөп диэн эттин дии. Туохтан көмүскүүрүй кини оҕотун? Тоҕо бу аһаҕастык, бу уопсастыбаҕа тахсан бэйэтин санаатын этинэрий? Бу төрөппүт өйүгэр-санаатыгар мин оҕобун олох ыарахаттарыттан көмүскэстэхпинэ да, куһаҕан киһигит түгэнтэн, ыарахан түгэнтэн, оччоҕо мин оҕобун харыстыам дии саныыр. Кини кыаҕа бэрт буоллаҕа дии. Тоҕо дьиэтигэр оттон ону холобура дьиэтин иһинэн ону кыаммата буолуой? Ото дьиэтин иһигэр бартын оҕо туһугар оҥоро олордохторо дии. Һэ? Оҕо ыараханы көрсөн баран дьиҥэр бу төрүөтэ сытар оҕо ыараханы көрсөн баран бэйэтэ бэйэтин кыаҕынан бэйэтэ быһаараатахтаах. Ол оннукка бу оҕобут буоллаҕына маннай бэйэтэ быһаарбакка хаалар буоллаа дии, улаатыннаран биэр. Ол иһин улахан дьоннор киирсэн киирэн бараллар. Олох кыраттан хааланара. Оҕо ханна эрэ үөрүөхтээх, мичээрдиэхтээх. Ханна эрэ туһаннаах тыл этиэхтээх. Ханна эрэ тохтуохтаах, ханна эрэ үөрүөхтээх. Ити Холобур, оҕо бэлэмэ буоллаҕа дии. Онтон буоллаҕына, наһаа маннык хааччах курдукка хаайа сылдьан бардым бэлэмҥэ хайаабыт оҕоҕо оннук сатабыл наадата да суох, ол иһин кини сайыннарбат бэйэтигэр. Ол иһин атын дьону кытта бу ыарахаҥҥа көрүстэххэ кини сатаан кэпсэппэт буолан хаалар, улаатан хаалар айдаан. Онтон төрөппүт санаатыгар бу мин оҕобун көмүскэстим диэн кэлэр. Кини наар көмүскүүр айдааннаах. Ыарахантан барытыттан мин бу оҕобун бэлэмниэхтээхпин, суох буолан хааллахпына кини хайдах олоруоҕай? Ыал буоллаҕына кини хайдах бэйэтин иннин көрүнүөй, хайдах дьону кытта сыһыан буолуой, үлэһит буоллаҕына хайдах коллективка киириэй, дьону кытта уопсай тыл буолан үлэлиэй, бэйэтин көрдөрүөй диэн толкуйдаабакка эрэ мин кинини харыстыыбын диэнэ наһаа күүскэ буолан хаалар. Ол иһин бу мантыкатын кини аһары таһаарынан биэр. Аны оҕобут оскуолаҕа үөрэнэр диэтин дии. Начальный класс оҕото этэ дии. Начальный класс оҕото этэ. Хас класс оҕото? Үһүс. Үһүс класс оҕото. Тоҕустаах уоннаах оҕо. Тоҕустаах уоннаах оҕобут буоллаҕына, билигин төрөппүт илиитинэн сылдьар оҕо. 12 сааһыгар диэри осонон оҕо төрөппүт илиитин иһинэн сылдьар сөп. Онно оҕоҕо төрөппүт эппитэ, улахан киһи эппитэ сокуон. Ол эрэн бу сэттэтиттэн уонугар диэри эмиэ олоххо бэлэмнээн буоллаа дии. Киһи оҕолор оскуолаҕа бардахтарына учуутал эппитэ быдан күүстээх буолахтаах. Сөп. Ол аата бу оҕо бэйэтин кини өйө-санаата сайдыытынан буоллаҕа дии. Атын дьоҥҥо итэҕэйэр, атын дьону кытта сатаан тэҥҥэ үлэлиир дьоҕур сайыннарар. Ол иһин кини төрөппүтүн таҥара ээ бастакы учууталын таҥара курдук көрөр. Кини эппитэ сокуон буолан хаалар. Төрөппүттэрин кытта мөккүһэн да туран учуутал эппитин курдук оҥотторор ити оҕо. Биһи була күлэбит. Дии, оҕобут улаатан оннук диир буолла. Учуутал эппитэ биһиэхэ сокуон. Биһи дьиэ кэргэн учуутал эппитинэн олоробут диэн. Оннук баар буолааччы. Гынан баран ити сөптөөх хаамыы тоҕо диэтэххэ ити наставничество диэн нууччалыы да эмиэ былыр да баара, билигин да баар. Былыр була оскуола уһуох кэмигэр ханнык эрэ атын аҕын аҕам хаастаах атын дьоннор буоллахтара дии, туора дьоннор оннук эбиттэрэ буолуо, идэҕэй баран баран, билигин оскуола баар буолуоҕуттан ыла наставник диэн үрдүк ааты учуутал үгэһэ Ити олоххо бэлэмнэнээһин оҕо итиннэ фокуһун көннөрөн барыахтаах. Холобур, бу оҕо киһи быһыытынан сайдарыгар, аны буоллаҕына, билигин буолана оҕо өйө диэн биһи этэбит дьэ ол ааҕар хуоттуур эрэ буолбатах. Оҕо өйө диэн социальный интеллект диэн бар. Дьону кытта сыһыан олохтуур. Ону бу билигин этэллэр, бу сүүрбэ биирис үйэҕэ бу кэлэр кэлэр бу сүүрбэ биирис сүүрбэ иккис үйэҕэ да хаамай хаамай улахан ирдэбил киһиэхэ социальный интеллект уонна эмоциональный интеллект дииллэр. Ол ата бу киһи хайдах настарыанньалааҕын, кини тугу баҕарарын мин кэтээн көрөммүн өйдүөхтээхпин уонна бэйэм баҕа санаабын, бэйэм эмоциябын дьоҥҥо сөпкө тириэрдиэхтээхпин диэн саҥаран-иҥэрэн бэйэм ати харахпын арыйан дуу, сабан дуу, туттан-хаптан да ити дьоҕурдаах киһи бile олоххо ситиһиилээх буолуо дииллэр. Ааҕар суоттуур диэн билин дьэ компьютерда солбуйан эрэллэр буоллаа дии. Киһини киһи холобур ити социальный уонна эмоциональный интеллегин ханнык даҕаны искусственный интеллект билин сатаан холбуйбакка олорор. Ол иһин сатабыллаах киһини итини хатыахтаах. Дьэ бу холобур ити айдаан таххыбыт төрүөтүгэр холобур оҕобутун ылан көрдөххө дии, төрөппүттэрэ оҕолоругар ити сатабылы хайыннарбакка дьалар. Бэйэлэрин хаба бүөлээннэр, кыра оҕо курдук көрдөрөннөр. Холобур, 5 саастаах оҕо, 7 саастаах оҕо ирдэбил атын. 9 саастаах, 10 саастаах оҕо ирдэбил атын. Бу оҕо бэйэтин көрдөрөр, бэйэтин өйдөтөр буолуохтаах. Дьону кытта уопсай тыл буларга уже бэлэм буолуохтаах. Итинник быһыыланыыны оттон уйулҕаһыттар туох диэн оччоҕуна этэллэрий? Сөп быһыы дуу? Эбэтэр сыыһа дуу? Сыыһа бөҕө буоллаҕа дии. Тоҕо диэтэххинэ, бу мин оҕо туһугар мин токкуйдуубун. Бу оҕону бэлэмэ суох төрөппүттэрэ бэйэлэрин эрэ тустарыгар токкуйдаан, мин харыстаатым, мин үчүгэй төрөппүппүн, мин оҕобун көмүскээтим диэннэр бэйэлэрэ хайдах токкуйдуулларынан оҕо туһугар бу оҕом хайдах кэнэҕэскитин буолуой диэн өйү-санааны укпаккалар бэйэмсэх төрөппүттэр диэн мин саныам этэ. Һэп ол иһин оҕо-оҕо сыыһан оҥороллор. Мин бу төрөппүттэри кытта холобур олон көстөр буоллахпына мин этэргэ маннык күүркэтэн биэриэм этэ итини. Төрөппүттэрэ киниэхэ тыгыды тыынар халгын биэрбэт буоллахтарына, бэйэтин баҕатынан, бэйэтэ баҕарарын, да, сөбүлүүрүн сөбүлээбэтин, онно сыыһа-халты оҥорон бэйэтэ да үөрэниэхтээх буоллаа дии. Ону ким биир ис-иһиттэн ол баар. Оннук олох маннык буолуохтаах диэн на генетическом уровне оннук өйдөбүл баар. Ол иһин буллаҕына, оҕо итинниктэн куотар. Дьэ маннык били ааннарын таһыгар хуруйбут иин буолабыта кииримэн иин диэбит курдук мин туспа доҕоттордоохпун хас чааска бардым кэллим биллибэт да эһи мин олохпор орооһо сатаамаан диэн кини маннык туохтук намекайдаан этэ хатаан баран хэрэнэ хэрэнэ этэ хатаама күүскэ баайда хаҥарар буолан киирэн бар ол иһин тэһин биир оҕо барыахтаах холобур бэйэтигэр эмиэ хөпкө гынар кини ол эрэн хайдах тылынан иин хаҥарар тоһоччу тоһох буолар Биллэн туран, эбэтэр буоллаҕына иккис суол баар эминньик оҕолор билин наһаа элбэхтэр. Тугу баҕаралларын бэйэлэрэ билбэттэр. Киһи эппитинэн сылдьаллар. Төрөппүт эппитинэн. Ону буоллаҕына оҕо 25-30 сааһын ааспытын кэннэ да, сүүрбэтин таххыбытын кэннэ ыал буолар бэйэтэ олох олорор сааһын кэннэ олох дьиэҕэ олорон хаалбыт дьоннор бааллар дии. Тахсыбаттар, барбаттар, үөрэххэ киирэммэ төннөн быраҕан кэлиэхтэрин сиэйин да. Оннук оччоҕуна төрөппүттэр кэлэн этэллэр, үчүгэй баай оҕо этэ, киһи эппитинэн сылдьар этэ. Билигин буоллаҕына наһаа хайда эрэ буолла. Тугу эрэ хатаммат. Аа, сууммат-тарааммат да буолан хаалаллар игин. Биир да доҕоро да суох да. Уолу кыыһын тириэргиз кэмэ кэллэ туох да суох дии. Тугу да үлэли үчүгэй үлэни да буолан үлээбэт диэхтэрин син. Ити буоллаҕына бу иккис туохпут вариаммыт буолар биһиэхэ. Оҕо кыыһырбакка, айдаарбакка эрэ бэйэтин иннин хайаабакка эрэ туруорсубакка эрэ баҕар кини оннук олорон хаалыан син. Оннук уоллар эмиэ бааллар. Холобура ити эмиэ ити дьиэ кэргэн холобуругар төннүөххэ кылаас төрөппүттэрэ бары кыттыһаннар сайабылыанньа суруйбуттар бу оҕону бука баһаалыстаатын оскуолаҕа көһөрүн диэн биһи оҕолорбутугар билии ылалларыгар мэһэй буолар диэн. Ол аата холобура бу оҕо бастакы тугун бу социумтан ыллаҕа диэ холобура миигин утардылар диэн хайдах салгыы барыан сөбүй холобура кини бу социумҥа социуму кытта сыһыана Оттон үчүгэй өттүн этэбин да куһаҕан өттүн этэбин дуу диир. Икки өттүн этиэххэ наада буолуо Чэ маны куһаҕан өттүтэн ба үчүгэй өттүн этиэххэ да. Ото куһаҕан өттүнэн холобур били этэргэ биһи куһаҕаҥҥа бэлэмнэнэбит, көнөн баран буолуо диэн кэтэһэбит, көн ба үчүгэй буоллун диэн кыһаллабыт диэн да сылтан хайатахха оҕо буоллаҕына начальнай кылааска тохсус сэттэтиттэн уонугар диэри 12-тиэр диэри дии, чэ 12-тиэр да диэри буоллун. Кини туох бэйэтин тэннээхтэрин кытта уопсай тыл буларга үөрэниэхтээх. Һэ? Кини социумҥа киирэргэ үөрэниэхтээх. Оччотугар бу самооценката да үчүгэй буолар, бэйэтин дьоҕурун даралларыгар толлубат игин буолар. Һэ? Ону доҕордоһуу диэн тугун билэр, онтукатын сайыннараар иһин. Онто холобур боҕо буоллаҕына, бу манна дьэ күүстээх холобур охсуулалла дьи. Араас буолуон син. Сорох кылаастарга холобур учууталтан буолуон син, сорох кылааска оҕолортон буолуон син, дьадаҥы, баайын да диэн арахсаллар иин дьэ сороххотугар. Оннук да буолуохтарын син, ыарыһах да буолуон син. Оччотугар кини буоллаҕына бүгэн хаалар бэйэтигэр, бүгэр. Хоҕотохсуйуу буолар киниэхэ. Уонна бэйэтин буоллаҕына, холобур, хоҕотохсуйуу буоллаҕына эмиэ араастаах. Хоҕотохсуйуубутун буоллаҕына, таба тайыннахха, холобур, үчүгэй баай талаанын хайыннардахха, кини бэйэтэ били дууһата сынньанар сирин туора дьарыгын буллаххына, чэ баҕар сылдьыан син. Хэп, онтон били ол бэйэтин тириһигэр холбоон, атын дьоннору кытта булсан, чөкөө баҕайы үчүгэй баҕайы доҕоттордоох атастардаах буолан хаалаллар. Онтон онтукатын табыллыбакка этэргэ дылы үрдүтүнэн олор дьиэҕэр дьэ биэс кылааска киириэхтээхпит үчүгэй буолуохтаахпыт. Этэргэ дылы наар биир эрэ суолу били киэҥник көрбөккө наар биири эрэ били өрө мөхсө сырыттахтарына буоҕа өсөһүөн син уонна куһаҕана диэн дьону сөбүлээбэт буолан хаалыан сөп. Һэп дьоҥҥо итэҕэйбэт, дьону сөбүлээбэт. Ону дьоннор эмиэ бааллар дии олоххо. Ол иһин кини кэнники ыарахаттары көрсөр бэйэтэ. Ону бу аны төһөнөн эрдэ оҕо сылдьан инник санаа киирэр да туйгун уларытар ыарахан. Били кэнэҕэски кэлин үөскээбит санаа киһи түргэнник уларытар. Ол иһин итинниккэ холобур кэлбит дьоннор ыарахан баай буолааччылар. Дьиэ кэргэннэр төрөппүт да буолан олордохто били наһаа ыарахан, дьону барытын бааһа көрө сылдьар, барытын наар утары этэ сылдьар диэн ыарахаталлар дьоннор инник киһини. Оннук эмиэ буолуон син. Һэ? Чэ куһаҕан дьаллык оннук маннык иин диэбэппин. Бу олоҕор табыллыбатах киһи оннукка оҕустарара элбэх буоллаа дии. Биллэн туран. Түргэнник даҕаны тиийэр Түргэнник даҕаны тиийэр буоллаа дии. Өйдүүр өйүүр киһитэ суох буоллаҕына. Онто холобур үчүгэй варианын ылан көрөр буоллаххына, оҕо туһугар мин эмиэ ток этэбин сөп. Дьиҥэр холобур бу оҕону оскуолаттан биһи кылааспытыттан ылын атын оскуолаҕа илдьин диэтэххинэ миэхэ үчүгэй буоллун атын дьоҥҥо куһаҕан буоллун диэбит курдук буоллаа бу оҕо этигэл бу дьиэ кэргэн оҕо буолбат оҕо баҕар туох да улахан оннук буруйа суох буолуо кини ол хатабыла суох онтуката хайыннарыахха наада һэ баҕар өйдөбүлэ эмиэ иһин 9 саастаах киһи улахан киһи буолла иһин өйдөбүлүн иһин баҕар эрэ сыыһа баран эрэрин көннөрүөххэ иһин оҕо буоллаҕа дии дьэ бу төрөппүттэр бу төрөппүттэр атын кылааһа баран аймыыллан да оччо атын оскуоланы да наһаа дьикти буотах да ону хайдах онно баран эмиэ оннук дьэ көрүстэҕинэ кыдьык куан баай киһини иитэн таһаарыахпытын иһин буолабы биһи Дьокуускай куорат олохтоохторо да ол иһин буоллаҕына инник түгэҥҥэ мин бары кыаҕаны бары кыһалҕаны бу оҕону кылааһыгар адаптациялыыр киллэрэр гына онно аныам этэ оччотугар бу оҕо 9 аҥаар уонун туолаары сылдьар оҕо буоллаа дии. Бу оҕо буоллаҕына бэйэтэ улахан киһи уже токкуйдуур төрөппүтүм сыыһа оҥорор дуу, бу кини сыыһа оҥорор дуу диэн. Бу кып-кыра хаала. 12 саастан кини төрөппүт уже авторитет буолан бүтэбитэ. Ханнык эрэ атын дьоннор оҕоҕо авторитет буолаллар. Аны кыратык арыычча эрдэ хайдыылаах оҕо буоллаҕына биир да сылынан буолан хаалыан син. Ол иһин оҕо маны бэйэтэ токкуйдуур дьаҕырын сайыннарыам этэ. Төрөппүттэр сатаан олорбат буоллахтарына. Онно кини дьэ токкуйдаан, тэннээн көрөн, Дьону дьонтон буолла куһаҕаны хайаабакка эрэ өйдөбүл ыллаҕына, бэйэтэ өйдөнүөн син. Ол иһин мин чэ оҕо туһугар инник диэм этэ. Онтон маннык төрөппүтү хайдах уонна ким кэмигэр өйдөтүөхтээҕий эн алҕаһыыгын ээ диэн бэйэҕин көннөрүнэ түс диэн чугас дьонноро дуу бу эйгэтигэр баар эмиэ доҕотторо-атастара дуу эбэтэр бэйэтэ ону өйдүөхтээх дуу хайдах кэлиэхтээҕий төрөппүт онно? Дьиҥэр бэйэтин төрөппүттэриттэн кэлиэхтээх этэ буоллаа дии. Онтон буллаҕына бу холобур дьиэ кэргэҥҥэ туора утум удьуор туора сыһы өйдөбүл баран хаалбыт буолуон син. Оннук буолааччы. Онтон хасыһан киирэн барбытын ханна эрэ ыраах баай тулаайах дуу, куһаҕан баай ыалга иитиллибит дуу, интернакка үөскээбит дуу, туора дьиэ кэргэнигэр төрөппүттэрэ табыллыбатах дуу буолан травма баар буолуон син. Ону буоллаҕына холобур бу бэйэтин бу бэйэтин төрөппүттэриттэн ылбатах буоллаҕына хайа баҕарар киһи этэр. Тоҕо диэтэххэ киһи киһини кытта кэпсэтэн, ынах маҕараһын билсэр, сайдар. Доҕор да буоллун, бииргэ үлэлиир киһи да буоллун, оскуола учуутала да буоллун эйгэтэ да оччоҕуна этэҥҥин этэргэ дылы дьону кытта кэпсэттэххинэ киһи бэйэтин кыдьыгын булар. Аха. Ол иһин мин санаабар бу холобур инникки түбэспит төрөппүттэр билэн дьэ иккиэн хомойо сырыттахтара дии. Сөп сыыһа быһалаан таххабытыттан. Ол иһин элбэх киһини кытта кэпсэтин барытын ылынан эппиттэр. Киһи эппитинэн буолбакка эрэ бэйэҕит дьон элбэх элбэх киһи эппитин истэн баран бэйэҕит кырдьыккытын бэйэҕит булунун диэм этэ. Аныгы кэм эдэр ыччата холобура ыал буолууга ин мин ханыахпар ордук эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһар курдук хайдах эрэ оҕолоноллоругар эмиэ бэлэмнэнэллэр түргэнник тута оҕолонорго ыксаабаттар итинник дьиэ кэргэттэргэ холобура тугу эн сүбэлиэн этэй бу алҕастары оҥорбот курдук эбэтэр буоллаҕына хойут өйдөммүт саастарыгар оҕолоннохторуна наһаа болҕомтолоох холобура да аһары кыһамньылаах буолбаттарын курдук барыта ортотунан буоларын курдук. Онтон ити буоллаҕына ити холор арын наһаа үчүгэй курдук манна саҕалаатын дии. Дьин-дьиҥэр ити туох контроль моей жизни диэн аатырар. Ити аныгы үйэ аныгы үйэ ыарыыта буолбатах. Ити хүрбэ хис үйэ бүтэһигин хаҕанаҕы ыарыы. Мин олохпун бэйэм хонтуруоллаахтаахпын, олохпун бэйэм оҥоруохтаахпын диэн. Онтон кэлэр көлүөнэбит былаананы билин наһаа босхолорбут дьоннор иһэллэр. Били олохтон дуоһуйууну ылар дьоннор эмиэ бааллар. Оннук олоруохтаахпын диир. Ону буоллаҕына барыта хонтуруолламмат. Уонна холобур бу киһи төрөөһүнэ, таптал кэлээһинэ дии. Ыал буоларга этэргэ дылы таҕылынан эрэ буолбакка эрэ, иинэн эрэ буолбакка эрэ төбөҕүн холбоон баран ыал буол диэн этэллэр дии. Токкуйдаан көр, хайдах бу киһини кытта олоруом этэ дуо, хайыам этэ дуо диэн. Онтон буоллаҕына оҕо төрүүрэ биһигиттэн тутулуга суох кэлэр. Ити хайдах уусунан киһи үөскүүрүн баччааҥҥа диэри үчүгдүк хатаан эппэттэр дии. Холобур, ол хатаан табыллар эбитэ буоллар хас биирдии оҥоһуллубут эко-операция табыллыахтаах этэ буоллар. Оннук эмиэ табыллыбат. Ол иһин бу биһигиттэн тутулуга суох туох күүс буолар буоллаҕа дии. Ол иһин ханна баарынан ылыныахха наада. Олох бэйэтэ көрөн биэрэр. Аны буоллаҕына, эмиэ кырдьык ыраатан баран эттэхпинэ дии, дьахтар хайдах төрүүрүн диэтэхпинэ. Дьахтар буоллаҕына, маннык боростуойдук этэх организма калькулятор курдук. Кини доруобуйата төһө элбэх битэмииннээҕэ, доруобуйата төһө үчүгэйэ, өйө-санаата төһө нусха сылдьара гин кини оҕо үөскүүрүгэр уонна оҕону илдьэ маннык төрөтөрүгэр оруолу оонньуур. Биһиги буоллаҕына эволюция тухары сайыннахпыт ахсын айылҕа биһигини оннук оҥорбут. Айылҕаҕа хаамай улахан сыаннас улааппыт киһи. Бу Оҕо дуу, улахан киһи дуу диэтэххэ, улахан киһи диир айылхан. Тоҕо диэххэ бу кини кыттыыннаах хаалбыт, доруобай, улахан киһи диир. Ол иһин айылхан бастай дьахтар доруобуйатын көрөр. Онтукайын буоллаана, ону эр киһи доруобуйатын эмиэ көрөр буоллаа дии. Ийэлээх аҕатын доруобуйатын көрөн бу этэргэ бэлэм буоллаҕына, оччоҕуна оҕо үөскүүр. Уонна оҕону, доруобуй оҕону дьахтар төрөтөр. Ол иһин буоллаана холобур, оо дьэ алхас буолла, оннук буолла буолбатах. Ол ата бэлэм эбиккин диэн. Онтон буоллаана үс-биэс сылынан ыалдьан халаха бэлэмэ хохпалан халаххын иһин буоллаа дии. Ол иһин буоллаана оҕо кэлэр. Бэлэм, эн бэлэм буоллаххына диэн. Хайа баҕарар быраастан инньэ диэхтэрин син, холобур мин даҕаны ити пренатальная психология диэнинэн умсугуйан туран дьарыктанар киһи инньэ диэн этэбин сөп. Мээнэ бэлэмэ суох киһиэхэ оҕо кэлбэт. Эн баҕар мин бэлэмэ суохпун диэн маннык ханыырым эрэ буолуо. Онтон ис туругун олох токкуйдаан көрдөххүнэ, ырыттаххына бэлэм буолуоххун син. Онон буоллаҕына, мин хаһан бэлэм буолабыный диэн ол төбөҕүнэн токкуйдаан хайаабаккын. Бэлэм буолар диэн наһаа элбэх маннык араҥаттан турар буоллаҕа дии. Ону биһи барытын туох организммытын, олохпутун барытын син биир сатаан хонтуруоллаабаппыт. Онно киһи күүһэ, этэбин, маннык кыахтаах киһи, күүстээх бэйэтин эрэнэр киһи, кини буоллаҕына ыарахан кэллэҕинэ кыайыам диэн бэйэтин эрэнэр буоллаа дии. Ол иһин буоллаҕына бартан хонтуруоллуу сатаабат. Онтон бэйэтигэр эрэлэ суох киһи хатыам суоҕа, кыайыам суоҕа диэн били токкуйданар киһи ол киһи дьэ маннык ааҕар да ааҕар, хуоттуур да хуоттуур, бэлэмнэнэр да бэлэмнэнэр. Ол иһин кыахтаах оҕону ииттэххинэ эн кини хайа баҕарар били харгыстар туоруур буолуохтаах. Наталья Дмитриевна, бу уустук социальнай оттон көстүүгэ кэлэн бэйэн санааҕын үллэстибиккэр махтал, үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын. Махтал ыҥырбыккытыгар. Оҕону иитиигэ киһи сыһыан культуратын тутуһуохтаах дии саныыбын. Төрөппүт булгуччу оҕотугар холобур буолар буоллаҕа. Этэҥҥэ буолан аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри.